Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһ. Әссәләмү ғәләйкүм, дуҫтар! Беҙҙә йәнә ҡунаҡта Рәсүл хәҙрәт. Һәм бөгөн беҙ шайтандар һәм ендәр тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Сөнки бәләкәй саҡтан уҡ беҙҙе теге балаларҙы ла бит инде шайтан менән ҡурҡыталар, ендәр менән. Бик күп мәғлүмәттәр, әммә ҡайныһы ысын, ҡайныһы юҡ, шуныһын белеп бөтмәйбеҙ. Ысын шайтандар, ендәр бармы донъяла? Әлбиттә бар. Аллаһ Тәғәлә яратҡан аҡыл эйәләре өсәү. Берәүһе фәрештәләр, нурҙан яратылған заттар, берәүһе кеше, тупраҡтан яратылған зат, һәм ендәр. Ендәр ул уттан яратылған заттар. Һәм ошондай һорау ошонда уҡ тыуа. Ни өсөн Аллаһ Тәғәлә мына шайтандарҙы булдырған? Улар мына теге насар һымаҡ бит инде беҙҙең өсөн. Ни өсөн әтеү уларҙы булдырған? Бында ен менән шайтан айырмаһы бар, айырыр кәрәк. Бөтөн ендәр шайтан түгел. Тимәк, бар шайтандар һәм ендәр бармы? Ендәр араһында бар шайтандар. Ендәр араһында бар шайтандар. Так, Аллаһ Тәғәлә мына кеше бит инде, фәрештәләр һәм шайтандар или ендәрме? Ендәр тип Ендәр тип әйтеү дөрөҫ була. Ендәр Һәм тип әйтеү. Шул ендәр араһында бүленә инде шайтан. Ендәрҙең араһында бар мосолмандар, улар шулай уҡ, беҙҙең кеүек Аллаһ Тәғәләгә ғибәдәт ҡылалар, Аллаһ Тәғәләгә итәғәт күрһәтәләр, һәм бар шайтандар. Улар Аллаһ Тәғәләнең хөкөмөнән ҡасып, иблис артынан эйәргән, иблистең ғәскәре тип әйтһәк тә була. Аңлашылды. Һәм мына шул ендәр араһындағы шайтандар кешеләргә ниндәйҙер теге насарлыҡтар ҡылырға тырышалармы әтеү? Ниндәйҙер насар юлға баҫтырырға? Борон борондан кешене барлыҡҡа килтергәндән алып, иблис кешелеккә насарлыҡ теләй. Ни өсөн? Сөнки Аллаһ Тәғәлә кешене яратҡас, шундай күркәм затты бит инде, бөтөн күктәрҙә йәшәгән заттарға әйтә, мин тупраҡтан кешене бар итәм, уныға сәждә ҡылығыҙ. Ягъни ихтирам күрһәтеп, баш эйегеҙ. Ошонда бөтөн фәрештәләр Аллаһ Тәғәләне тыңдап, үтәйҙәр, эшләйҙәр бит инде. Ләкин шул фәрештәләр араһында ла иблис бар, ул ен, фәрештә түгел, ен бит инде. Шуннан ендең тәбиғәте бар бит инде кешенең кеүек ихтияр көсө. Теләй үтәй, теләмәй үтәмәй Аллаһтан әмере. То есть уның нейне ихтияр бирелде. Иблис бында тәкәбберләнә. Мин унан хәйерлерәк ти Аллаһ Тәғәләгә кешенән. Һин мине уттан яраттың, уны тупраҡтан яраттың. Һәм дә Аллаһ Тәғәләнең әмерен үтәмәй. Шуға ла Аллаһ Тәғәлә быны әйтә, минең әмеремде үтәмәгән өсөн мәңге һиңә минең ләғнәтем. Ләғнәтемә ирешәм. Һәм ожмахтан уны ҡыуа. Ә мына нисек, мына ен һуға тейҙәр бит инде, ен тейгән тейҙәр, ысын шулай ен һуға тейә аламы? Шу ерҙә үҙебеҙ генә йәшәмәйбеҙ, параллель нейҙә ерҙә беҙҙең эргәлә ендәр ҙә йәшәй. Улар беҙгә күренмәй, ләкин эргәбеҙҙә йәшәйҙәр. Беҙ йәшәгән йортта йәшәүҙәре мөмкин бит инде. Беҙгә уларҙан бер ниндәй ҙә зыян нәмә килмәй бит инде. Ләкин ҡайһы бер ваҡытта кеше әгәр ҙә үҙен дөрөҫ итеп тотмай икән, кеш еңгә зарар килтереүе мөмкин, күрмәйенсә. Мәҫәлән, барып тегене беҙ ризыҡтың өҫтөн аша бөтәбеҙ бит инде. Ризыҡтың, ләкин ул һәр бер ризыҡта унда ниндәйҙер Ма, һөйәктә, например, һөйәктә, һөйәк. беҙ күрмәгән унда матдәләр бар. Те, уны теге нитеп уратып алған. Ендәргә ул ризыҡ булып тора. Һа, мына сүплек түккәндә теге ашлы һыу тиҙәр бит инде. Ашлы һыуҙы түккәндә бисмилла тип түгергә кәрәк инде. Бисмилла менән түгел кәрәк. Ул яҡтан беҙ күрһәтәбеҙ, бына мин киләм, Аллаһ Тәғәлә исеме менән һаҡланам, миңә һинең зарарың теймәһен, минең зарарым һиңә теймәһен тип. Аңлашылды. Ошондай һорау. Мәҫәлән, ҡайһы бер өйҙәрҙә, ғаиләләрҙә ошондай йола бар. Кис көнө йоҡларға ятыр алдынан өҫтәлдә булған ризыҡты сепрәк менәнме, таҫтымал менәнме ҡапларға кәрәк. Ҡапламаһаң, мәҫәлән, или там посуданы йыуып алып ҡуйырға кәрәк. Ҡапламаһаң, шунан шайтан эсә, ашай тигән. Был да ысынмы? Әйе, ул Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу әйткән хәдисе, нейҙәр, ризыҡтарығыҙҙы ашап бөткәндән һуң ҡаптағыҙ, әгәр ҙә ҡаптарға бер нәмә лә булмаһа ла, бисмилла тип булһа ла таяҡты өҫтөнә һалығыҙ. Был ендәрҙән ни булып тора? Һаҡлаусы булып тора. Улай булмаһа, беҙ ризыҡтарҙы ҡалдырһаҡ, уларҙы ҡаптамайбыҙ, теге нитмәйбеҙ инде, ошо бисмилла менән һаҡламайбыҙ икән, ул ваҡытта унда ендәр әлбиттә киләләр, ашайҙар. Все аңлашылды. Тимәк, аша бөткәндән һуң кис кенә һәр ваҡыт өҫтәлегеҙҙе алып ҡуйырға кәрәк. Был ысынлап та шулай икән. Хәҙрәтем, мына ошондай һорау бар. Төнөн мунса инергә ярамай тип әйтәләр бит инде күптәр, сөнки унда енде күрергә ихтимал или ен килергә может. Был ысынлап та шулаймы? Әгәр ҙә кеше иманы менән көслө икән, ен эргәһенә килмәй. Сөнки ендәр ҙә улар кешенән ҡурҡа. Тимәк, кеше Аллаһ Тәғәлә кешене енгә ҡарағанда көслөрәк иткән, белем яғынан да, физик яҡтан да. Физик яҡтан юҡ әйтмәйем, именно белем яғынан, ғилем яғынан. Мунса тураһында унда бит инде беҙ йыуынабыҙ. Йыуынған ерҙә ни инде? Бысраҡ. Бысраҡ тигәндәй, әгәр ҙә беҙ мунсаларҙы таҙа тотабыҙ икән, үҙебеҙ йыуынғандан һуң матур итеп йыуындырып сығарабыҙ, унда бер ниндәй ҙә нәжәс нәмәләр юҡ икән, унда нәжәстәрҙе ҡалдырмай, нимәштәмәй, ул ваҡытта бер ниндәй ҙә тегене юҡ, ул таҙа урын булып һанала. Элекке мунсалар улар тегенерәк инде, икенсерәк инде. Ҡараңғы, свет булмағанда, унда тегенейҙә ҡараңғы ла йыуынып булмай, теге нимәштәмәй бит инде. Кеше бәлки тегенейҙән әгәр ҙә шәм менән генә йыуынған булһа, берәй нимә күренеүе бар, ҡурҡыуы бар. Ошо ҡурҡыу нәмә булмаһын өсөн бында әйтеүҙәр бәлки барҙыр, ләкин бөгөнгө көндә беҙ тегеней әйтәбеҙ, ундай нәмәләр юҡ. Ен әлбиттә, ендәрҙең ваҡыты улар ҡояш байыу менән таралып ерҙә үҙҙәре төнөн уже йөрөй башлайҙар. Ҡояш байыу менән үҙҙәренең хәрәкәттәрен башлайҙар. Бына кешеләр киреһенсә көндөҙ ҡояш сығыу менән кем эшкә, кем ҡайҙа таралып сыға, ендәр киске мәлдә шулай итеп тарала. Мына ошондай тоже бер һорау бирҙеләр. Бәләкәй бәпесе, мына яңы тыуған бәпесе ҡояш байғандан һуң тышта йөрөтөргә ярамай тип. Ну, күтәреп тә мына теге тышҡа. Ғөмүмән, лучше көндөҙ йөрөргә тип. Был тоже бармы ошондай? Ҡыҙыуың ер тигән нәмә бар. Беҙҙә бит инде именно ҡояш байып теге ниткән ваҡыт, вис ҡып-ҡыҙыу булған ваҡыт. Ошо ваҡытта мына ендәрҙең иң хәрәкәтле ваҡыты. Ҡасан улар вис теге өйҙәрендән, нәмәләрҙән ҡайҙан яталар, шунан сығып таралып йөрөйҙәр. Һәм улар унда ризыҡтарҙы эҙләйҙәр. Һәм ендәр күберәк улар нәжәскә тартыла. Бәләкәй сабый балалар тәндәрендә, кейемдәрендә нәжәс күберәк булыу арҡалы ендәр уныға ҡағылып ҡуйыуы бар. Шуның өсөн дә пайғамбар Мухаммад саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтә, ҡыҙыл ерҙә ҡояш байығанда балаларығыҙҙы өйгә керетегеҙ, өйҙәрегеҙҙе ябып тороғоҙ. Анан һуң ҡыҙыл ер үткәс, бөткәс, анан һуң тышҡа сығырға була. Ныҡ ҡараңғы уже тарауға симештегеҙ. Шуға күрә ул ваҡытта әлбиттә балаларҙы һаҡлар кәрәк, таҙалығын ҡарар кәрәк, таҙа йөрөһөндәр һәм дә урамда йөрөтөп ҡуймаҫ кәрәк. Шулай уҡ, мәҫәлән, бәләкәй баланы, йәғни йоҡларға һалған ваҡытта күптәр теге аҫтынамы бысаҡ һалалар бит инде, ен килмәһен тип. Ошолай әйбер һалалар. Был ысынлап та шулай дөрөҫмө? Ну, ен бысаҡтан ҡурҡа тип уйламайым. Ошо әйберҙе һалыу, бысаҡ һалыу кәрәкмәҫ ул, сөнки бала кем белә инде нисек йоҡтағанын, нимә эшләгәнен, бәлки теге үҙенә зарар килтереүе мөмкин, теге нимә эшләүе менән. Үҙемдә бәләкәй ҡыҙыҡай бар, ул йоҡтағанса ис караваттан теге нимә эшләп кенә бөтмәй бит инде. Шуға ундай бысаҡ нәмә һалырға ярамай. Ә мына әйтеү, нисек уны һаҡларға шайтандан? Шайтандан һаҡларға теләһәк, таҙалығын ҡарар кәрәк. То есть постеля һәр ваҡыт таҙа булһын, әҙерәк кенә унда нәжәс нәмәләр булмаһын. Ягъни әҙерәк кенә бала нитеп йоҡтағанда бесите тип әйтәбеҙ бит инде, ебәрһә уны таҙартып, һис таҙа итеп тотор кәрәк. Һәм дә йоҡтағанда, әлбиттә, йоҡтатҡанда Ҡоран уҡып, Аятел Көрси уҡып, әҙерәк кенә Нәс, Фәләк сүрәләрен шулай итеп йоҡтатыр кәрәк инде. Өйҙә, әлбиттә, һәр ваҡыт аҙан әйтелеп торорға тейеш, Ҡоран уҡылынып торорға тейеш. Өйҙәр теге һаҡланыу бу. Төнөн мына ишекте япҡан ваҡытта, һуңғы бикләгән ваҡытта, төнгөлөккә, бисмилла тип или ағуҙу билләһи минәш шайтанир раджим тип ишекте ябырға кәрәк. Был ысынлап та шулаймы? Әй, бына баяғы әйттек бит инде, ризыҡты ҡаптағанда, әгәр ҙә бисмилла тип таяҡ һалһаҡ, ул уже вис ҡаптаған була. Теге ни, нитмәгән булһа ла, ҡапҡасы булмаған булһа ла ҡаптай. Шулай уҡ ишектәребеҙҙе, тәҙрәләребеҙҙе, пәрҙәләребеҙҙе япҡанда, шулай итеп япһаҡ, ул бер һаҡлау теге ни булып тора бит инде. Бисмилла, уның көсө ҙур, бөтөн махлуҡаттар, бөтөн теге ниҙәр бит инде, Аллаһ Тәғәлә яратҡан нәмәләр, Аллаһ Тәғәләгә буйһоноп унан ҡурҡалар. Шуға күрә ул исемдән беҙ Аллаһ Тәғәлә исеме менән тип әйтәбеҙ бит инде. Ул һүҙҙән, ул кәлимәнән уҙа алмайҙар. Шуның өсөн дә ул ныҡ теге. Аңлашылды. Мына бәләкәй саҡта беҙҙең балаларҙы бигерәк тә теге олораҡтар ошолай әйтәләр бит инде. Ендән ҡурҡмаҫ өсөн һүгенергә кәрәк, там ниндәй һүҙҙәр беләһең һүгенеү, шуларҙы әйтергә кәрәк. Был ысынлап тамы, шулаймы, әллә ғөмүмән һин һүгенһәң, наоборот, ендәр һиңә яҡыныраҡ киләме? Нишләп шулай тип әйтәләр икән ғөмүмән һүгенергә кәрәк тип? Ну, белмәйем, ниңә улай тип әйткәндәрҙер. Улай түгел. Ендәр бар аҡыл эйәләре булһа ла, аҡылдары кешенеке кеүек камил түгел. Шуның өсөн дә бик тә бик кешегә яҡынлашырға, кеше менән ниндәйҙер мөнәсәбәткә керергә улар ҡурҡалар. Шуның өсөн дә кеше әгәр ҙә тегенән шулай асыулығын күрһәтһә, бәлки унан ҡурҡып ҡасаларҙыр. Ләкин бында һүгенеү, ниндәйҙер насар һүҙҙәр әйтеү ул Ҡөрьәндә тыйылған. Беҙ уны белергә тейешбеҙ. Аллаһ Тәғәлә яратмай теге нидән ошондай насар һүҙҙәрҙе. Бында шуның өсөн дә беҙ улай итеп тәрбиәләргә лә тейеш түгелбеҙ, балаларыбыҙҙы үҙебеҙ ҙә улай итеп эшләргә тейеш түгелбеҙ. Әгәр ҙә ҡысҡырғың килһә, енгә, теге нитә икән, ыҙалата икән, ҡысҡыр бисмилла, субханалла, ыҙалатаң мин теге ни, хәҙер нимә эшләйем тип. Я, иң көсө шул ағуҙу билләһи минә шайтани раджимдер инде. Шайтан раджим бис теге ендәрҙе нитә. Улар уны ишетеп тә ҡасалар. Бөгөнгө көндә ҡыҙғанысҡа күрә йәштәр, ҡыҙҙар кейәүгә сығып бармай бит инде, ирҙәр өйләнеп бармай. Һәм шундыйҙар мына яңғыҙ йәшәгән кешеләргә ендәр килергә тырыша. Һәм шулай уҡ ҡыҙҙарға, мәҫәлән, егеттәргә лә төнөн кейемһеҙ йоҡларға ярамай тиҙәр. Был нисек? Ысынлап та шулаймы? Беҙҙең ғәүрәт мәсьәләһе бар. Ғәүрәт бит инде, ир кешенең кендектән алып тыуыҡҡа хатым, ҡатын-ҡыҙҙың бөтөн тәне ғәүрәт булып тора. Ошо ғәүрәтте, әҙәп буйынса, мосолман әҙәбе буйынса, максимально ҡаптап йөрөр кәрәк һәр ваҡыт. Берҙең булһаң да, кеше араһында әлбиттә уны ҡаптап нимәшләп торор кәрәк бит инде. Шуның өсөн дә ул теге әҙәп бит инде. Ундай әйтемдәр, ундай һүҙҙәр бәлки ул кешене тәрбиәләр өсөн, күберәк әйтеләлер. Әлбиттә, кеше әгәр ҙә бөрҙө, кеше беҙ әйтәбеҙ бит инде, көслө үҙенең аҡылы менән, иманы менән. Әгәр ҙә өйләнмәгән егеттәр, өйләнмәгән ҡыҙҙар, оҙаҡ ваҡыт йөрөһәләр, улар иманға ул ныҡ тәьҫир яһай. Ғөмүмән, соҡорҙарҙа ендәр йәшәй тиҙәр бит инде. Соҡорға баҫһаң, мәҫәлән, аяғың ауыртһа, шуның менән бәйләргә тырышҡанда, был ысынлап та шулаймы? Ен һуға аламы шулай? Мына нәмәкәйҙән ауырта, сөнки ен һуҡҡан. Ну, ҡайберҙә, беҙҙең бөгөнгө тегене инде медицина ҡайһы бер нәмәләрҙе лә, нитә алмай. Аңлата алмай, ни өсөн Аңлата алмай, ни өсөн улай. Мин үҙем дә теге тормошомда шундай ни бар ине. Ике туған апайым, иҫке өйҙәрҙә ҡайҙалыр уйнап йөрөнөләр, бер ерҙә һикереп төштө лә, аяғы, нитте, ауырта башланы бит инде. Больницаға барғанда уже врачтар теге нигә инде. Ампутация алып бара торған теге хәл. Башҡа бер нәмә лә эшләй алмай бит инде. Хәҙрәт, мин, атайымдың ҡустыһы Мәүлит ағай, өшкөрҙө, өшкөрөү менән бөтөрҙө. Нитеү менән. Это шундай Шуға, уныға ышанмайым тиһәң дә, ышанмайынса булмай. Ундай нәмәләр хәлдәр бар. Шуға күрә иң беренсе әлбиттә ҡарар кәрәк. Беҙҙең, бөтөн нәмәне шулай уҡ ендәргә, нәмәләргә, списывать итергә лә ярамай. Бит инде. Мына ошондай һорау. Эттәр, бесәйҙәр, ендәрҙе, шайтандарҙы күрәләрме? Хәдистәрҙә Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ендәрҙе күреүсе ул эттәр һәм ишәктәр. Ишәк ҡысҡырғанда ен күрә, һәм дә эттәр өргәндә ҡайберҙә енде күреп өрәләр тип. Башҡа хайуандар тураһында белмәйем. Хәдистәрҙә әйтелмәгән. Аңлашылды. Сихыр тигән әйбер бар бит инде. Был теге ислам динендә ғөмүмән ярамаған әйбер. Сихырлаған ваҡытта ул ендәр ярҙамында сихырлайҙармы? Или унда ендәрҙең ҡыҫылышы юҡмы? Сихыр ул айырым бер әйберме? Төрлөһө бар, сихыры бар, ендәр менән бәйле булғандары, енһеҙ ҙә эшләгән сихырҙар бар. Но, бында шайтандар как раз таки өйрәтәләр кешеләргә сихырҙы. Ул, беҙ әйтәбеҙ бит инде, тыйылған нәмә, динебеҙҙә харам булған нәмә, кемдә кем сихыр менән булыша, ул диндән сығып китә. Беҙ сихырға, үҙебеҙ ҙә сихыр менән булышырға тейеш түгелбеҙ, сихырсыларға ышанырға ла тейеш түгелбеҙ. Мосолмандарға шундай теге гадалкаларға, ниҙәргә лә йөрөргә ярамай бит инде ғөмүмән. Юҡ, ул теге ниҙер, киләсәкте, хатта иртәгә нимә булыуҙы тик Аллаһ Тәғәлә генә белеүсе. Кем белә, бәлки кешенең ысын барлыҡта ниндәйҙер, ҙур дәрәжәһе, әүлиәлек, карама дәрәжәһе бар, ундай нәмәләрҙе Аллаһ Тәғәлә бәлки белдерәлер. Ләкин Ул кеше әгәр ҙә ысынбарлыҡта ундай дәрәжәлә икән, уны һөйләргә тейеш түгел. Һөйләргә тейеш түгел, хатта белһә лә, эй Аллаһ. Дап теге нимә эшләп, сөнки ул Аллаһ Тәғәләнең ғилемендә генә, Аллаһ Тәғәлә теге ниндә генә. Һәм был бында бит юҡ гарантия. Был кешегә килде Аллаһ Тәғәләнән ғилемме или шайтан алдатты микән? Бәлки шайтан алдатты, нимәләр күрһәтте, был кешеләргә һөйләне и ширккә төшөп китте. Шундай теге нәмәгә бит инде. Шуға күрә беҙ киләсәкте белмәүе ул үҙебеҙ өсөн хәйерле. Тәҡдир яҙмышҡа ышанабыҙ бит инде. Бөтөн нәмә нимә бар Аллаһ Тәғәләнең икәнен ҡабул итеп, ҡабул итәбеҙ һәм дә киләсәктә Аллаһ Тәғәләгә тәүәккәлләнеп таянабыҙ, тигән итәбеҙ. Аллаһ Тәғәләгә тапшырабыҙ киләсәктәребеҙҙе. Хатта миңә бөгөн әйтһә табип, һин иртәгә үләһең тип, мин әйтәм, барыһы Аллаһ Тәғәлә ҡулында. Һәм ысынлап та шундай күп ваҡыт ваҡиғалар булғаны бар бит инде. Мәҫәлән, бына яңыраҡ ҡына булған, әллә Колумбияла ул, бер пожар булған да, 15 йәшлек улары үлгән тип нитәләр. Ну, танығандар инде, бына ниндәйҙер ни буйынса, ҡулының эҙе буйынсамы, был беҙҙең улыбыҙ тип. Һәм ни үҙҙәре христиандармы, католиктармы, хәҙер ниҙә торалар инде, церковь эргәһендә әсәһе илай икән балаһын юғалтҡанға. Һәм һорай икән нидән, Хоҙайҙан тип инде, улым да ҡайтар инде, ҡайтар инде тип. И шул ваҡытта ни телефоны шылтырай ти әсәһенең. Видеозвонок алһа улы ти. Улы ғөмүмән икенсе ерҙә йөрөй икән. Был икенсе, уның балаһы булмаған булған, икенсе кешенең балаһы үлгән булған. Тимәк, ни? Мәҫәлән, әтеү икенсе диндәге кешеләрҙә, мәҫәлән, мына кемдәрҙер церковға барып теге һорайҙар бит инде. Уларҙың да мына теләктәре ҡабул була бит инде. Ни өсөн ошо нисек бәйле ул? Аллаһ Тәғәләнең ике исеме бар, беҙ һәр ваҡыт ҡабатлайбыҙ бит инде. Бисмиллаһир Рахманир Рахим тип әйтәбеҙ. Ар-Рахман тигән исеме ул бөтөн үҙенең ҡолдарына барлыҡҡа килтергән рәхмәтлек күрһәтә. Ар-Рахим тик мосолмандарға ғына, ни өсөн? Сөнки ул мәңгелек рәхмәте. Ошонда Аллаһ Тәғәләнең үҙенең рәхмәте был тормошта бөтәһенә лә бирә. Донъяла нисә кеше бар, кем генә бар, эйе. Әйтәләр бит, в падающем самолете не остается атеистов. Самолет төшә башлаһа, бөтәһе лә ышана башлай бит инде, Хоҙайҙан теләй башлайҙар. Һәм самолет нормаль оса башлаһа, был пилоттар ярҙам итте, нәмәкәй тип уже опять имандары төшә лә ҡуя бит инде. Был нейҙә лә, Ҡөрьәндә лә ундай аяттар бар, ни бит инде. Әгәр ҙә улар кәмәгә менеп берәй теге штормға эләккән ваҡытта бөтәһе лә Аллаһ Тәғәләгә саҡыралар. Как теге ергә барып төшкәс, оноталар. Хәҙер иманды вот нисек кешегә күбәйтә башлаған, мәҫәлән, ул намаҙ уҡымай икән, ул менән бына йыраҡ булған ти һәм иманын үҙенең күбәйткеһе килә. Ни менән башларға кәрәк? Иман ул, әлбиттә, иң беренсе тегене бит инде йөрәктән Аллаһ Тәғәләгә ышаныу. Ләкин йөрәктә генә ышаныу етмәй. Көндәлек тормошта һәр ваҡыт беҙ Аллаһ Тәғәләгә иманыбыҙҙы иҫбатлап торорға тейешбеҙ. Иҫбатлайбыҙ иң беренсе тел менән бит инде шәһәдәт әйтеп. Анан һуң көндәлек ғибәдәттәребеҙ менән, намаҙҙарыбыҙ менән, хәрәкәттәребеҙ менән, гөнаһтан тыйылыу, алыҫ тороу, Аллаһ Тәғәләнең ҡушыуҙарын үтәү, анан һуң нәфелдәрҙе күберәк үтәү. Әлбиттә, нәфел ғәмәлдәр беҙгә ҡушылмаған. Шул, урада, айына бер, йылына бер ай ғына тоторға бит инде. Ләкин, башҡа көндәрҙә, башҡа теге ваҡыттарҙа урада тотоу ул нәфел ғәмәл һәм дә ул иманды нығыта. Төнгө намаҙҙар иманды нығыта. Һәм бына бер егет ошондай һорау бирҙе. Мин йоҡларға ятыр алдынан тәһәрәт тә алам ти, Аятул Курсине лә уҡыйым, Нәс, Фәләҡ сүрәһен дә уҡып йоҡларға ятһам, бына ошо бар әйберҙе, ни, тап килтереп, гел төшөмә теләһә нәмәкәй керә ҡуя, шул уҡ шайтан керә ти. Нимә эшләргә ти? Ни өсөн мин уҡыған ваҡытта керә, ә уҡымаһам, йоҡлаһам кермәй ти? Егет яңы уҡый башланы. Ну, бер йыл үткәндер, бәлки, может, беренсе йыл. Иң тәүлә кеше дингә баҫҡанда, ғибәдәт ҡыла башлағанда, намаҙҙарны уҡый башлағанда, унда Аллаһ Тәғәлә ниндәйҙер ихласлыҡ бирә. Ихласлыҡ менән уны үтәйен. Ләкин ул ваҡыт оҙаҡ түгел. Тегене аҙаҡ ошо теге ниҙәр ихласлыҡ киткән кеүек булып тора. Бында уже кешегә үҙенең ихласлығын күрһәтер кәрәк. То есть Аллаһ Тәғәлә тикшерә кешене. Беренсе теге тәмдәп күрһәтте Аллаһ Тәғәлә. Бына ошондай нәмә ғибәдәттәр аша ошоноға теге ирешергә була, ошондай нәмәне тойорға була. Анан һуң уны ала кеше үҙе уныға ынтылһын өсөн. Ғибәдәттәрендә ихласлыҡ нәмәләр күрһәтһен өсөн. Һәм шул ваҡытта уҡ кешегә һынауҙар килә, төрлөһө. Ошо һынауҙарҙы кеше үтә алырмы, юҡмы тип. То есть ен дә, шайтан да һынап ҡарай. Әһә, был намаҙға торҙо, хәҙер мин уны төрлө теге ниҙәр менән, фетнәләр менән ҡурҡытып ҡарайым, ҡалдырырмы, юҡмы ул. Бында кеше, әлбиттә, ул ваҡытта нейен күрһәтергә тейеш? Стойкость тип әйтәбеҙ. Истиҡама динендә стойкость күрһәтеп, барыһын үтәргә. Шуға күрә бында ниндәйҙер ваҡытса булған нәмәләр ул ҡурҡытырға тейеш түгел. Насар төштәр, ен ыҙалата, нимә эшләтә, нитә. Үҙеңдең иманың да көслө икән, көндәлек Аллаһтың ҡушыуҙарын үтәйң икән, ул тиҙ генә үтә лә китә, ә һин динеңдә, иманыңда нығынаң ул ваҡытта. Ә бына ен берәй бесей кеүек эт һымаҡ күренергә может, мәҫәлән, өйҙә ултыраһың ти, бесей күреп китте ти, ә һинең өйөңдә бесей юҡ. Шулай булырға можетмы ул? Мөмкин, ендәр улар, ни, төрлө кәйфәткә кереүе мөмкин, тик кәйфәттә тегене инде, ниндәйҙер матур нәмә кәйфәтенә түгел, ә ниндәйҙер тегене етешһеҙлек кәйфәтенә. Ягъни Аңлашыла. Ә ғөмүмән ендең нисегерәк ул? Ысынлап та мөгөҙө бармы? Или теге кәзә тояҡтары менән күрһәтелә бит инде һүрәттәрҙә, мәҫәлән, беҙҙең литератураларҙа. Юҡ, ул, наверное, күберәк кешенең тегенейҙәре. Фантазияһы, үҙе уйлап тапҡан. Фантазия бит инде. Ендәр улар төрлө. Бына кешеләр, беҙ кешеләр генә төрлө ниндәй бар бит инде. Ендәрҙән дә төрҙәре бар. Бар улар тегеней бит инде, өйҙә йәшәгән ендәр, бар урмандарҙа йәшәгән ендәр, тау ендәре бар, һыу ендәре бар. Уларҙың төрлөһө төрлөсә, ниндәй кәйефеттә икән, Аллаһ Тәғәлә белеүсе инде. Яра, яра, ҙур рәхмәт һеҙгә, Рәсүл хәҙрәт, шундай ҙур белемдәрегеҙ менән беҙҙең менән бүлешкәнегеҙ өсөн. Шулай уҡ, дуҫтар, Иншалла, файҙалы булһын. Эйе, ниндәйҙер һорауҙарығыҙ бар икән, дин буйынса комментарияларҙа ҡалдыра алаһығыҙ. Үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ, лайктар ҡуйығыҙ, комментариялар яҙығыҙ. Рәхмәт итегеҙ. Эйе, ассаламу алейкум. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу